Ræðum efnið kvenréttindi í Íslam. Samkvæmt Oxford orðabókinni eru réttindi kvenna lögleg, efnahagsleg og félagsleg réttindi jöfn karla. Áður en við skoðum réttindi kvenna í Íslam verðum við að leggja til hliðar nútíma afdráttarlausar fullyrðingar hvernig konum ætti að leiða líf. Þú verður að kanna greind þína áður en þú trúir á það sem aðrir segja. Vegna þess að hugur okkar getur oft villst af leið. Eins og það var tími þegar miklir fræðimenn þess tíma héldu að tunglsljósið væri sitt eigið ljós. En nú vitum við að ljós tunglsins endurkastað ljós frá sólinni. Á sama hátt, ef þú setur ályktun þína að því hvernig fjölmiðlar sýna að mestu leyti kvenréttindi í Íslam. Það er möguleiki að þér finnist réttur kvenna í Íslam vera undirokaður. Í dag eru 20–25% jarðarbúa múslimar. Sum samfélög múslima eru nálægt kenningum Íslams. Þó sum samfélög múslima séu langt í burtu frá kenningum Íslams. Svo ef maður vill dæma kvenréttindi í Íslam. Þeir ættu ekki að dæma það með því að skoða hvað múslimar gera eða hvað múslimska samfélagið gerir. Þeir ættu að dæma það út frá ósviknum heimildum Íslam. Sannar heimildir í Íslams eru Kóraninn og hinn sanni Hadill. Kóraninn er síðasta opinberun Guðs. Auðkenndi Hadill er kenning síðasta boðbera Múhameðs spámanns. Nú munum við skoða rétt kvenna í Íslam byggt á ofangreindum áreiðanlegum heimildum. Ég hef í stórum dráttum skipt réttindi kvenna í Íslam í 6 flokka. Fyrsti andleg réttindi kvenna í Íslam. Annar efnahagslegur réttur kvenna í Íslam. Þriðji félagsleg réttindi kvenna í Íslam. Fjórði menntunarréttur kvenna í Íslam. Fimmti lagalegur réttur kvenna í Íslam og sjötti pólitísk réttindi kvenna í Íslam. Það eru nokkrar vísur í Kóraninum og í ekta Hadíths til að útskýra þessa flokka í smáatriðum. En til að gera það auðskilið mun ég reyna að útskýra hvern flokk með aðeins einni eða fleiri vísum. Fyrst munum við skoða andleg réttindi kvenna í Íslam. Paradís eingöngu ætluð körlum algengur misskilningur meðal íslamstrúarmanna Íslam. Þessa misskilning auðvelt að skýra með vísunum í Kóraninum. Súra Nisa kafli nr. 4 vers nr. 124 segir: Ef karl eða kona hefur trú og gerir góðverk, þeir munu örugglega koma til himna og þeim verður ekki beitt óréttlæti. Með því að lesa ofangreint vers komumst við að því að andlegar skyldur karla og kvenna í Íslam eru þær sömu. Svo sem kona réttur hennar að fara inn í paradís með því að trúa á Allah og gera góðverk. Við skulum nú skoða efnahagsleg réttindi kvenna í Íslam. Í Íslam kona fjárhagslega örugg. Áður en hún giftist það ábyrgð föðurins og bróður hennar að sjá hana.
Eftir hjónaband sitt það ábyrgð eiginmanns hennar og sonar hennar að sjá hana. Í Súra-Nisa kafla númer 4, vers 34 það getið. Karlar eru umsjónarmenn kvenna og ábyrgð þeirra að styðja þær fjárhagslega. Ennfremur, Súra-Nisa kafli númer 4 vers númer 4. Segir: Gefðu konunum sem þú ætlar að giftast, giftu að gjöf. Í hjónabandinu fær brúðin gjöf í formi peninga eða eignar frá brúðgumanum. Nafn þessarar gjafar sem brúðguminn gefur kallað marr. Ennfremur í íslam kona látin erfa. Upplýsingar það eru nefndar í kafla númer 4 og númer 11 og 12 í Súra-Nisa. Og konur þurfa ekki að eyða hlut sínum í arfgengum eða peningunum sem þær vinna sér inn í fjölskylduna. Vegna þess að það ábyrgð mannanna að sjá þá fjárhagslega. Þess vegna eru konurnar í íslam fjárhagslega öruggar. Það eru líka ákveðnar reglur sem konur ættu að fylgja ef hún vill vinna sér inn peninga með því að vinna. En það annað umræðuefni. Svo sem kona það réttur hennar að vera veittur af fjárhagsaðstoð frá manninum. Nú skulum við skoða félagsleg réttindi kvenna í íslam. Ég hef frekar skipt félagslegum réttindum kvenna í íslam í 4 undirflokka. Fyrsti réttindi dótturinnar í íslam. Annar réttindi konunnar í íslam. Þriðji réttindi móðurinnar í íslam, og fjórði réttindi systurinnar í íslam. Fyrst munum við skoða rétt dótturinnar í íslam. Súra-Nahl kafli númer 16, vers númer 58 og 59 segir: Þeir sem halda að fæðing kvenkyns barns sé til skammar, eða þeir sem halda að drepa hana, dómur þeirra vondur. Það ekta hadith í Sunan Ibn Majah hadith númer 3670. Þar sagði Múhameð spámaður: Hver maður sem elur upp 2 dætur með ást og kærleika skal fara í paradís. Svo sem dóttirin réttur hennar að vera alin upp af góðri umönnun og ástúð af foreldrum sínum. Nú munum við skoða réttindi konunnar í íslam. Súra-Nisa kafli númer 4 vers númer 21 segir: Hjónaband heilagur samningur milli eiginmannsins og konunnar. Og samkvæmt Súra-Nisa kafla númer 4 vers númer 19. Leyfi brúðarinnar skylda fyrir hjónabandið. Ennfremur segir í kafla númer 19 í Súra-Nisa vers 19 númer: Komdu fram við konu þína af góðvild, jafnvel þótt þér líki ekki við hana. Svo að eiginkona sé réttur hennar að vera meðhöndluð sem jafnan lífsförunaut af eiginmanni sínum. Nú skulum við skoða réttindi móðurinnar í íslam. Súra-Nisa kafli númer 17 vers númer 23 segir: Ekki einu sinni segja við foreldra þína. Ennfremur, í Súra-An'am kafla númer 6 vers númer 151 segir: Vertu góður við foreldra þína. Það ekta hadith í bóki hadith númer 3106.
Þar hefur Múhameð spámaður sagt, paradís liggur undir fótum móður þinnar. Svo sem móðirin réttur hennar, að vera meðhöndluð af meiri ást og samúð af börnum sínum. Nú skulum við skoða réttindi systur í Íslam. Sura Tavbah kafli númer 9 vers númer 71 segir: Trúðu karlarnir og konurnar eru stuðningsmenn hver annars. Þeir ættu að hvetja hver annan til góðra verka, greiða zakat, fasta og hlýða alla og sendiboða hans. Og þeir ættu líka að hvetja hver annan til að bana illt. Það þýðir að jafnvel þó að hinir trúuðu karlar og konur séu ekki skyld hvort öðru ættu þau að styðja hvort annað félagslega eins og bróðir og systir. Svo sem systir það réttur hennar að vera veittur félagslegur stuðningur af bróður sínum. Nú skulum við ræða menntunarrétt kvenna í Íslam. Fyrsta leiðbeiningin sem Allah opinberaði öllu mannkyninu í Kóraninum, það var ekki sala, eða kærleika eða föstu. En það var ikra. Ikra þýðir að lesa, boða, endurtaka. Kóraninn segir þetta í Sura Ikra kafla númer 96, vers númer 1. Svo fyrstu leiðbeiningar gefnar af Allah í Kóraninum var að lesa. Það var ætlað bæði karl og konu. Ennfremur segir ekta Hatib frá Ibn Maja Hatib númer 224. Það skylt hverjum múslimskum karl eða konu að afla sér menntunar. Og ef við lesum Sahih Bukhari komumst við að því að Múhameð spámaður tileinkaði sér sérstakan tíma til að mennta aðeins konurnar. Hann sendi einnig sahaba til að fræða sérstaklega konurnar. Vegna þessa, jafnvel á dögum fáfræðinar nokkur dæmi frábærar konur sem voru fræðimenn. Besta dæmið að Isa bint Abi Bakr. Hún hefur kennt meira en 88 mismunandi fræðimönnum og meira en 2210 hadiths sögð á vald hennar. Annað dæmi Salma, sem var talin vitsmunalegasta konan og lærða konan. Annað dæmi Fatima bint Qais, sem var talin mjög fróð kona. Annað dæmi Safía, sem talin var vitsmunalegasta konan. Annað dæmi Sulaim, sem var talin vera yfirvald og grind kona. Annað dæmi Seta Nafisa, sem kenndi mörgum fræðimönnum þar á meðal Imams-hafi. Annað dæmi Isa bint Sa'd ibn Abi Waqqas, sem kenndi mörgum fræðimönnum þar á meðal Imam Malik. Á þeim tíma var fólk sjaldan menntað. En samt í Íslam sáum við nokkur dæmi konur sem voru miklir fræðimenn. Svo sem konur það réttur hennar að fá fræðslu af foreldrum sínum, bræðrum eða forráðamanni. Nú skulum við ræða lögfræðileg réttindi kvenna í Íslam. Í Íslam löglega jafnt karlar sem konur. Samkvæmt jafnréttislögum þekktur sem Qisas, sem getið í Sura Baqara kafla númer 2 í versi númer 178 og 179 segir: Refsing sú sama fyrir þá báða fyrir sama glæpinn.
Til dæmis, ef karl drepur konu sá maður dæmdur til dauða, og ef kona drepur karl sú kona dæmd til dauða. Ennfremur, Súra Al-Maídah kafli númer 5 vers númer 38 dagar. Ef þjófur sannaður sekur, hvort sem það karl eða kona, ætti að skera af hendi þeirra. Ennfremur segir í Súra An-Nur kafla númer 24 vísu númer 2. Ef hordómari sannaður sekur, hvort sem það karl eða kona, þá ættu þeir að fá 100 svipur sem refsing. Ennfremur sýnir Súra Al-Baqarah kafli númer 2 vers númer 282. Konur hafa rétt til að vera vitni. Ennfremur segir í kafla númer 24 í Súra An-Nur vers 4 númer. Ef einhver leggur fram ásökun skírlifi og hógvær konu og færir ekki 4 vitni, gefðu þeim 80 svipur sem refsing. Þannig verndar Íslam reisn konu löglega. Svo sem konur það réttur hennar, að vera virðulegur og meðhöndla jafnt samkvæmt lögum. Nú skulum við ræða pólitísku réttindi kvenna í Íslam. Til að útskýra pólitískt vald kvenna í Íslam mun ég segja frá atviki sem átti sér stað í stjórn Umar sem var annar kalifataur Íslams. Þess getið í Musannaf Abda al-Rastsa 10.420. Í umræðum Marri Mas'id. Umar bað konurnar að krefjast ekki Marri mjög miklu magni af köllunum fyrir hjónaband. Á þeim tíma mótmælti kona úr síðustu röð Mas'id þessu. Og vísaði hún til Súra An-Nisa kafla númer 4 vers númer 20. Og hún spurði, þegar Allah hefur ekki sett efri mörk, hvers vegna myndi Umar biðja þá að setja efri mörk? Þegar hann heyrði þetta var Umar annað kalifata Íslams sammála því sem hann sagði að væri rangt og dró strax yfirlýsingu sína tilbaka. Af dæminu hér að ofan getum við séð að venjuleg kona úr síðustu röð Mas'id mótmælti stjórnarskrárbrotinu og það var strax viðurkennt. Svo að sem konur það réttur hennar, að koma skoðun sinni á framfæri við ráðamanninn. Hingað til höfum við séð alla flokka varðandi kvenréttindi í Íslam frá ósviknum aðilum. Ofangreind umræða var stutt skýring varðandi kvenréttindi í Íslam. Nú hefði þú gert þér grein fyrir því að í Íslam hafa konur mikil forréttindi. Þar sem karlar og konur eru ólík lífeðlisfræðilega, sálrænt, líffræðilega og líkamlega. Byggt á þessum ágreiningi hefur Allah sett skyldur fyrir þá. Sumar skyldur eru eins, aðrar skyldur eru ekki eins. Í sumum skyldum hafa karlar meira forskot, í öðrum hafa konur meira forskot. Þess vegna veitir Allah sömu skyldum og köllum gagnvart köllum og konum, allt eftir því hvað þeir eru líkir og ólíkir. Svo að þau geti lifað saman í sátt og friði. Það ástæðan ef þú greinir réttindi kvenna í Íslam út frá Kóraninum og ekta hadith.
Þú verður rökrétt að vera sammála að konurnar í íslam séu verndaðar og þær eru ekki undirokaðar. Megi friður og miskunn Allah vera yfir öllum þeim sem ég nefndi hér að ofan. Allt lof fyrir Allah sem drottinn allra heima.